Nan bungkuak dimakan saruang, nan bengkok dimakan tali. Pitih nan runtuah, beda ina bana bakandak, ka lagu iko dimintaknyo. Jo Bang Ozi bana, oi, sayo duduaknyo. Palabuahan nan batambah rancak, izin balayia antah pabilo. Berikut dari Nampas yang mana jawab pada si pamanyala bulan iko. Salamaik bagi urang sabuah satu ka pakai mamak jurusan dari malam ko kita indak sampai ka namo gadang dan panggiakan galah dan kawan salam. Dari Nampas yang mana jawab pada si siriang. Lanjut pamanyala. Lah lamo awak Bapak Desi ndak basuo, barubah bana Bapak agaknyo, karajo bana nan sio-sio, punyo urang dinantinyo. Tasabuik bana dais PO nampak, oi nan bagurau, diam suah juo. Bataruih tarang ndak baa bana, bedo jo kawan nan mambao. Nan bungkuak dimakan saruang, nan bengkok dimakan tali, pikiran runtuah iko balaku. Bacinto dalam bacinto, basayang tapi babagi, baa rasonyo. Baakuak lai babaleh, tapi rasonyo tasakik. Diri den surang manangguangkannyo. Den sangko lai ka lamak, kito nan dulu dibari baik kironyo. Walau lai babujuak di hari di umbuak, diuntai kaco rayuan surang manjo. Namun kalek rangkuah rayo nan hilang juo. Berikut dari Pagarau Baru, pamanjang juo ka lagu nan iko, sakedek pasar malam bakini dari Pagarau Baru. Iyo, sabana rancak, sabana elok suaro urang rumah awak, nampaknyo ka maulang baliak, ya. Pasan dari Pagarau Baru. Lanjut. Nan bungkuak dimakan saruang, nan bengkok dimakan tali. Pitian runtuah iko balaku. Bacinto dalam bacinto, basayang tapi babagi, baa rasonyo. Batapuak lai babaleh, tapi rasonyo tasakik. Diri den surang manangguangkannyo. Den sangko lai ka lamak, cinto nan dulu dibari baik kironyo. Walau lai babujuak, cuman diuntai kato rayuan gurau manjo. Op. Ya, sampai Tanjuang, Wan Sarang, Kami Tibo, ya. Sabanta lu. Barikik dari Pagarau Baru, bapanjang ka lagu nan iko, saketek pasan ka bakeh adiak malam bakini nan barendang sabanta ko. Kok ilang sarial, tuka jo sarial, banyak malam kini, ya, pasan dari Pagarau Baru. Dayal kan iko juo, ya. Lanjut. Dek Pagarau Baru tu mudah, kan? lain tuah, oi tuah inyo, dek ulah dede, oi indak tampak mangko jo iko guraunyo. Dai indak taraso dinyo. Apak pagurau baru, baitu pulo, eloklah cando padidi pulonyo, kama bagurau, ado ibunyo, baitu bana denai bakato. Walau lai babujuak tiok hari ditumbuak, jo maniutai kato rayuan gurau manjo, namun kalek rangkuangan yo dek manahan tangih, ndak hilang juo. Barikuik dari pagurau baru, bapanjang ka lagu nan iko, saketek pasang ka bakeh Mega, kato bajawek ka yang basambuik jo pantun Mega sabanta ko. Kalau iyo cando padidi pulo, tandonyo pagurau baru ko mah, lai namuah Mega jadi tungkek tabunyo malam bakini. Pasan dari pagurau baru, lanjut. Kalau sekedar ka tungkek tabu, dia lai indak onde agaknyo, dia basaba. Oi, apak dulu urang situ jua sebao. Oi, dek dai bana nan mangandakkan, oi, dari jauah lai mandangakan. Bara bana dak taguah iman rusak denai mangatokan Bang Ozi. Oi, ujan-ujan dai labek-labek, oi, nan ditimpo, oi, galo-galo, oi, nan bujang lari lah capek-capek, oi, tak tibo di rumah jando. Oh, Dewan apa? Barikuik dari Dewan apa, bapanjang ka lagu nan iko sampai dari mana? Oke. Uda Ji, apo nan mangangan, nan indak ado usah dipikiakan pulo. Baadat karusuah candonyo, badandanyo dek bangun, indak bajawek juo. Uda RT di maicilnyo, dek bangosi, jalehkan juo di balah hati iya. Indak tarimo, gaya mambulakang sajo. Pak Desi. Pak Desi. Oh, bisa taruh barikuik rumah, iko pasan dari Pak Didi, biar dia manyampaikan dulu. Oh, salamaik paguna sama suko ka bakeh mamak jo dunsanak hadir malam ko, kito dak sabuik ka namo, gadang dak panggilkan galar dalam lingkungan salam. Pak Didi sama Nadi Ibu, ya. Saketek pasan dari Dayan ka bakeh Mega malam kini ka. Dicaliak-caliak Pak Didi malam kini ko mah, lah nyo kicuah jo Dayan malam kini. Maka itu, lah batungkek tabu sajonyo, ndak nyo undang-undang awak ko Dayan. Pasan dari Dayan, lanjut. Bialah denai, oi nan malagu, oi nan dek Dayan, dangakan juo jan rusuah Dayan kawan, batungkek tabu iyakan lai ado. Iyo, Bang Anton. Kota Raja Dayan, batungkek tabu lah batu balang Dayan lai ado. Baitu denai bakato, jo baosi anak lagu. Barikuik Barikik dari Dayan bapanjang lagu dari ko saketek pasan malam kini. Kalau Dayan nan ka dibaco ko mah ka. Oh ya, ka jadi pastor ajo salamonyo ko ya. Pasan dari Dayan ajo. Dayan mangaku pastor malam kini, indak ko iri, oi mancaliak anu, sadangkan apak bagurau baru, taragak iyo pulo. Di sikonyo hati den memang kok taragu, oi Papa Desi guraunyo ndak banan lamo. Oi di siko dah den lai taragu, kalau co iko bahagianyo. Bakandak lai tabuliah, lai barasuah nan tibo, lai barasuah urang nan tibo. Kalau suang uda baragiah gadang ka urang, onde sainyo. Alialah lagu dai ka nan lain, lah panjang pulo lagu nan iko. Pado parah paluko di batin, bia onde ko salamonyo. Ka den lai babarikan, hanyolah muluik manih, ka urang babungkuihkan, sayang sarato pitih. Eloklah tabah bana, uda pamutuih tali, bia den surang bantuak. Barikik dari, alah. Barikik dari Dayan kito, bagi bapanjang lagu dari ko saketek pasan bagi megang, kan? Bukannyo candonyo dari Bang Haji nan lamo kini bakal bitu, nan Pak RT pai mantan anaknyo baru, ya, pasan dari Bang Haji bitu pulo. Lain, ya, lanjut. Eh, lah tibo langsung, ya, Pak RT, sabatang sabalun duduak panjang umua nampaknyo, ya. Nah, Mega lah batanyo ka, ya. Baujan-ujan Pak RT kamari, oi bagurau, biaso juo, elok dicari dai ka pangganti, kalau co iko bahagianyo. Yalah, tadingakan lagu nan iko. Nah, kito bari barita, kadang kito bari bumpuak di kandak barikik kito bapanjang. Barikik kito liek kandak dari Dayan dulu. Oh, ka lagunyo Inang Sureti kito, ya. Tu seharusnya. Barikuik dari Pagurau Baru, bapanjang ka lagu nan iko, batigo anak dendang malam kini ko mah, banyak do nan namo jo Pagurau Baru. Bahkan baitu, mungkin dek Pagurau Baru lah tuo kini mako nan namo jo Pagurau Baru, ya lah, iyo. Oi lai manyadari apak denai tuo lalai, danga dek dai, onde lah malam kini den mah, danga dek dai, balazi Pak RT kini. Kaba denai mandapek kaba barito Paji, Paji bajadi, onde jo situju oi kini, bajadinyo jo situju kini. Bialah kami badendang bagurau samalam nangko. Eloklah suang kasih sayang pado dimabuak anak dendang juo. Apak dek sipa, eloklah bakandak lalai, oi nan bagurau. Bian suang juo den mah, oi nan bagurau, Pak RT lah dingin tibo siko. Aia nan dalam dayen sainggo tapak den mah, mambaok hanyuik nan kanduang malah kironyo, mambaok hanyuik nan kanduang malah kironyo. Terima kasih. Iyolah, tadingakan karajo nan iko, sagadai bari bacacah, kandak kito bari bumpuak, di kandak barikuik kito bapanjang. Barikuik kito kandak dari Fauzi, baitu pulo Dain sabana jo Pak RT, sudah duduak malam kini. Oh, lagunyo. Oh, seharusnya aku. Coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada di saat kamu terluka. Aku bukan dia, namun yang kau tak pernah merasa. Aku bukan dia, namun Barikuik dari Pak RT, babanyak lagu dari ko, salamaik bagurau samalam suntuak, ka bakeh mamak jo dunsanak dari malam ko. Kito nak sabikkan namo, gadang nak panggiakan gala, dan lupo masalah Pak RT. Iyo sabana rancak suaro Mega di lagu dari ko, gumah naiak lah agak sangat dulu lagi lagu dari ko, pasan dari Pak RT. Lanjut. Duduak baduo, di siko denai ka maupek, anto dek kayu nan banyak nan balabo. Di siko denai ka maupek, anto dek etek kadai juo nan balabo. Oh, sekali. Oh, etek kadai. Barikuik dari etek kadai, bapanjang lagu nan iko, saketek pasang ka Mega, itulah nasib etek kadai, ya, taruntuang bana kini. Ya, lanjut. Kok caritonyo onde jadi etek gadai, namuah pulo sudah iko denai jadi tukang kopi. Niaik ko tak sampai, oi dek Uda makin manjadi-jadi. Niaik indak jadi sampai, tantu dek kanduang manjadi-jadi. Barikik dari Dayang Pambajang Lagu Nan Iko, saketek pasan kabake Pak Didi sabananyo, Bu. Rancak di dalam duduak lai, Bu, Pak Didi, baka bitu masuak angin, tagak di lua, joko. Pasan dari Dayang. Awak baru-baruan baru, ha, lanjut. Oi bialah diam suah mandendangan, oi nan bagurau, oi malam ko, bana-bana ka taguah iman, basuo jo jando rusak juo. Bana-bana ka taguah iman, basuo jo jando tasirok juo. Ambiaklah lagu Pak RT ka nan lain, lah bosan awak lagu iko. Pado para pancari nan lain, bia babaliak ka nan lamo. Pado mancari ka nan lain, rancak nan lamo dipabarui sajo. Tarima kasih. Iyolah, tarima kasih ka lagu dari ko, saketek bari bacancang kadang kito bari bumpuak di kadang barikik kito bapanjangnya. Kamalu kito lai, lain bitu pulo pagurau baru, Pak RT Bang Ozi, di Joglo Dayang. Oke, pemirsa, abi maaf, oh, takuik, ditembak Petrus. Sampai di siko live kito.